E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te aho ora tāna e hōroʻa mai nō tātou, e hau atu te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa ʻo tē vauvauhia atu e tōna ra mau tāvini i teie poʻipoʻi. Nō reira, terā vāhi, terā vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai. ʻIte nō te ʻāpeʻe mai i teie tuatāpaparaʻa. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua, e nā te Vārua Maitaʻi o te Atua e arataʻi i tā ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai, e arataʻi atoʻa i tā tātou nei ʻāparauraʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, mai te mātauhia, te haʻamataraʻa mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, teie noa hoʻi te mau tāvini o te Atua nō te hepetoma tāʻatoʻa. Fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme, te taeaʻe Anselme, ʻia ora na. E, ʻia ora na maitaʻi, tuahine Adeline, e māuruuru ā te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na atoʻa te ʻorometua Manate, tātou e ʻāmui mai, e tae noa atu te tuahine Lea, te arataʻi tā tātou haruharuraʻa i roto i te hepetoma nei. ʻIa maitaʻi atoʻa rā ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, nā poro e maha i Pōrīnetia nei. E tō rāpae atoʻa paha nā niʻa tahuʻa natirara, nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na ʻorometua Manate. E, ʻia ora roa, ʻia ora roa i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi i te Atua, e tae noa atu iā ʻoe Anselme, Adeline, tae noa atu iā Lea, e te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei iā tātou. Māuruuru ai i te Atua i tō tātou fārereiraʻa nō teie tumu parau ʻāpī tā tātou e tuatāpapa i teie mahana. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iā tātou pauroa. Māuruuru maitaʻi, hoa here mā, mai te mātauhia te haʻapaʻo pitopito nō teie hepetoma, tō tātou ia tuahine Lea, ʻo tā tātou e haʻamāuruuru nei. Te tuata, te puta a Iosua ra, haʻapiʻiraʻa nō te faʻaroʻo. Hou tātou e ʻōmua atu ai, nā tō tātou ia taeaʻe Anselme e pūʻohu mai iā tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. ʻOia nei. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou iā ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, te ora, te aho ora tā mātou e fānaʻo nei, e nehenehe mātou ʻia fārerei, e māuruuru atoʻa te Atua, nō te mea ʻua vaiiho atoʻa mai ʻoe, terā uʻi, terā uʻi, e tae mai mātou i teie mahana, tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē faʻaruahia i te Vārua Maitaʻi, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, e faʻaʻiteraʻa i tō mātou mau hapa, e arataʻi atoʻa ia mātou i roto i te parau-tiʻa. Nō reira, tauturu mai rā ʻoe iā mātou i roto i te taime ʻa heheu ai mātou i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Tāparu ā mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia riro ei ʻorometua haʻapiʻi nō mātou. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e ʻo tē ʻāpeʻe mai ra i teie tuatāpaparaʻa. I roto ā mātou i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, tāparu atu i teie pure. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou nei pure. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo atu tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia, haʻamaerehia e te aroha. E tā tātou ʻīrava tumu tō roto noa i te Hepera pene 11, ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, nō te faʻaroʻo i ʻore i pohe atoʻa ai te faʻaturi ra ʻo Rahapa, ʻa pohe ai te feiā faʻaroʻo ʻore ra, ʻoia i fāriʻi maitaʻi i nā manu ra. Fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Manate, nō te review mai tā tātou ʻōpara i tuatāpapa mai inanahi ra, ʻoia hoʻi, te hōʻē faufaʻa manaʻo-ʻore-hia. Māuruuru ʻorometua. E, ʻoia nei, teie paʻi faufaʻa, teie faʻaauraʻa, ā? Faufaʻa rahi roa o tā tātou i manaʻo-ʻore-hia, te parau ia nō terā, nō teie vahine ʻo Rahapa. E, ʻo Rahapa, e vahine faʻaturi teie, e i teie mahana nō tātou e te mau feiā atoʻa, e nehenehe paha tātou e tāpura ia rātou mai te tahi mau feiā ʻino, ʻaore rā te tahi mau feiā ʻaita roa atu e ora ra, i au i te hinaʻaro o te Atua. Terā rā, nā roto rā i teie nei tuatāpaparaʻa nā tātou, i teie nei toata, i roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera i arataʻihia mai e te tāvini o te Atua ia Iosua, tē ʻite nei tātou ē, te tahi faufaʻa e vai nei i roto i te mau feiā atoʻa tā te taʻata e manaʻo nei ē, e mau taʻata ʻaita roa atu e maitaʻi tō rātou. I mua ra i te aro o te Atua, tē ʻite nei tātou ē, ʻaita te Atua e hiʻo ra mai iā tātou ra te huru. ʻUa ʻite rā te Atua i te tahi faufaʻa e vai nei i roto i te ʻāʻau o teie vahine ia Rahapa. Maoti rā, tōna ia arofaraʻa, tōna ia faʻaroʻoraʻa i teie mau veʻa tā Iosua i tono atu i roto i te ʻoire nō nō Ierito. Nō tātou i teie mahana, ʻo Rahapa, e hōhoʻa teie mai te tahi Atua teiaha, mai te Atua ra, tei faʻaora, e ʻo tā te Atua atoʻa e faʻaʻohipa nei i te mau feiā ʻo tā te taʻata e tūraʻi ra i te hiti, haʻafaufaʻa ʻore ra. Nā roto i te aha? Nehenehe atoʻa te Atua nā roto i te rāveʻa, e faʻatupu te tauiraʻa rahi, e te tahi ia parau faʻaʻiteraʻa, parau mau, tā te mau feiā e nehenehe e rave. Nō reira, nō tōna here, nō tōna aroha, nō tōna faʻaroʻo, i ʻāmui ai te mau parau maitaʻi atoʻa tā te Atua nō tōna ʻutuāfare i muri mai. Nō reira, tuahine Adeline, tō tātou nei tiʻaraʻa i teie mahana, e ʻere nō te hiʻoraʻa ʻē atu. ʻAore rā, ʻia faʻatupu tātou te tahi manaʻo ʻē nō terā mau feiā, nō te mea ʻo Rahapa, ʻua ʻite te Atua ia Rahapa, mai te tahi rā mōihaʻa, nō te haʻaparare atu ʻoia i tōna aroha, ia iāna iho, i tōna rā atoʻa ra mau ʻutuāfare tātaʻitahi, e nō te faʻaara atoʻa ia tātou i teie mahana. Mai te peu ē tei roto tātou i teie mau raveraʻa, tei roto tātou i terā feruriraʻa o te taʻata e manaʻo ra, nō terā mau taʻata ʻo tei rave ra i terā mau faʻanahoraʻa. ʻIa nehenehe tātou, ʻia hōʻē tō tātou manaʻo i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻEiaha paʻi tātou ʻia faʻatupu i tō tātou manaʻo, faʻatupu rā tātou i te parau a te Atua. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei au i teie mahana, nō te aha? Nō te mea, tē haʻapāpū nei te Atua iāʻu ē, noa atu e tiʻaraʻa taʻata faʻaroʻo tōʻu, ʻeiaha rā e ʻitehia ra te tahi mau manaʻo ʻino, ʻaore rā mau manaʻo taʻa ʻē, nō terā taʻata ʻo terā taʻata. Nō te mea, terā mau feiā, ʻua hāmani atoʻahia i te hōhoʻa o te Atua, nā te Atua atoʻa, ʻo te Atua atoʻa tō rātou metua. Nō tātou rā i teie mahana, ʻia faʻatupu tātou i te hinaʻaro o te Atua nā roto i te aha? Nā roto ia i te haʻapiʻiraʻa. E auaʻe teie faʻanahoraʻa tā tātou e nehenehe e parau ai ē, nehenehe atoʻa te Atua e faʻatupu i tōna hinaʻaro, hinaʻaro nā roto i teie mau feiā, ʻo tā te oraraʻa tōtaiete i teie mahana e mata ʻē atu. Nō reira, māuruuru maitaʻi, e tē ʻāmui nei ʻoia i roto i terā haʻavāraʻa o te Atua, nā roto i te aha? Nā roto i te parautiʻa e te aroha. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻia ʻite mai tātou, hōʻē te parau faʻaitoitoraʻa tā mātou e hinaʻaro e vaiiho atu ia ʻoutou. Tātou tātaʻitahi, ʻua tuʻu mai te Atua i te hōʻē faufaʻa i roto i te taʻata tātaʻitahi. E nō reira ʻoia i tono mai ai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia pohe nō tō te ao tāʻatoʻa nei, nō tātou tātaʻitahi. Te faʻatupuraʻa ra i taua faufaʻa ra, tei iā ʻoe ra ia te māʻitiraʻa. Terā mai. Tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia ia, te hōʻē haʻapaʻo maitaʻi ʻāpī. Te hōʻē haʻapaʻo maitaʻi ʻāpī. E tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, tō roto noa i te Iosua, Iosua pene 2. Fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Sam, Iosua pene 2, ʻīrava 12, e tae atu i te ʻīrava 14, e aha te faʻaauraʻa i roto i nau taʻata ʻĪteraʻera e ʻo Rahapa? E aha atoʻa te tiʻaturiraʻa e vai ra, e tē pāpaʻihia i te Teuteronome pene 7 ʻīrava 12. Māuruuru maitaʻi. ʻOia nei, te tuahine Adeline, māuruuru. I roto paʻi i teie nau ʻīrava e toru i hōroʻahia mai, maori rā ʻo Rahapa ia, i muri aʻe tōna faʻaʻiteraʻa i tōna manaʻo, i niʻa i nā taʻata hiʻohiʻo nō ʻĪteraʻera tei rātere mai i roto i te ʻoire Ieriko. E ʻo tāna i pāruru, tāna atoʻa hoʻi i ʻimi ʻia faʻaorahia, ʻaita rā i pūpūhia i roto i te nūnaʻa nō te haʻamau ia rāua. I roto i te ʻīrava 11, tē ʻite ra tātou te tiʻaturiraʻa o Rahapa i niʻa i te mau mea tāna i ʻite, tāna i faʻaroʻo nō te roʻo nō ʻĪteraʻera. E te tahi vāhi tāʻu tāpeʻa mai ra i roto i te pene 2, Iosua pene 2 i te ʻīrava 11, nā ʻō ra, ʻo tō ʻoutou Atua rā hoʻi, ʻo Iehova, ʻo te Atua ia nō te raʻi i niʻa ra, e nō raro atoʻa nei nō te fenua. I roto i te mau parau te roʻo ʻĪteraʻera, tei faʻaroʻohia e te nūnaʻa, e ʻere ʻo Rahapa anaʻe i terā parau. Te nūnaʻa tāʻatoʻa, te parau ra paʻi mea, ʻua tarapape tō rātou ʻāʻau, te taiā, te riʻariʻa. i te parau nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō reira, te nūnaʻa taʻatoʻa o Ieriko, terā pape. E tē ʻite ra tātou, i roto i te ʻīrava 12, hōroʻahia mai nā tātou, e rave ʻo Rahapa i te tahi faʻaotiraʻa, te tahi manaʻo, tāna e tuʻu i mua i teie nā taʻata, tāna e faʻaora mai, mai roto mai te hāmani ʻino ra. ʻĪrava 12, nā ʻō ra, e teie nei, teie tāʻu parau iā ʻōrua. E tapu ʻōrua iā Iehova iāʻu, e mai iāʻu i hāmani maitaʻi iā ʻōrua nei, e hāmani maitaʻi atoʻa mai ʻoutou i te ʻutuāfare o tāʻu metua nei ra. E aha tāʻu e ʻite ra i ʻō nei? E tiʻaturiraʻa tā Rahapa i mūtaʻa iho ra. E oraraʻa tōna, e faʻanahoraʻa tāna, tē vai ra te tereraʻa o tōna oraraʻa. E niʻa hoʻi tā tātou mea tumu parau i te poʻipoʻi nei, te hōʻē haʻapaʻo maitaʻi ʻāpī. Tē taui nei ʻo Rahapa i tāna hiʻoraʻa. Taui nei tāna tiʻaturiraʻa, tē taui ra tōna faʻaroʻo. I tiʻaturi na ʻoia i te mau atua ʻītoro o te nūnaʻa nō Ieriko, ʻāreʻa rā teie taime, tē taui ra tōna manaʻo, tē taui ra tōna ʻāʻau, tōna faʻaroʻo, e tāna tiʻaturiraʻa, i roto iā vai? ʻEiaha noa i roto i teie nā taʻata hiʻohiʻo i haere mai, tē parau ra paʻi te ʻīrava, e tapu ʻōrua iā Iehova iāʻu, mai iāʻu i hāmani maitaʻi ʻōrua. E ʻo vai Iehova tāna e ʻite ra, terā faʻaroʻo tāna e haʻamau ra tōna tiʻaturiraʻa. Terā ia roto i te ʻīrava 11, nā ʻō ra, ʻo tō ʻoutou Atua rā hoʻi ʻo Iehova, ʻo te Atua ia nō te raʻi i niʻa ra, e nō raro atoʻa i te fenua nei. Terā ia tauiraʻa ʻāpī, terā manaʻo ʻāpī, terā faʻaroʻo ʻāpī, tāna e haʻapaʻo ra. Haʻapiʻiraʻa piʻi nō tātou i teie mahana. ʻO vai te Atua tā tātou e tiʻaturi ra i teie uʻi, teie mahana? ʻUa oti te parau nō Rahapa. ʻUa pāpū tōna parau, ʻua pāpū tōna tiʻaturiraʻa. Te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e tuatāpapa nei, nō tātou i teie mahana. ʻEiaha tātou e hiʻo nō te ʻāʻamu, e te mau faʻanahoraʻa, mea nehenehe roa paha, mea e hiʻo atoʻa ra tātou, e aha paʻi te parau tā tātou faʻaotiraʻa i teie mahana. Tāmau noa ānei ia, e ʻite noa hoʻi terā mau ʻāʻamu navenave maitaʻi, mea nehenehe, mea faʻanahohia, mea heʻuri maitaʻi, mea te faʻaroʻo ra i roto i te Atua tē vai ra ānei. E au ia terā ʻīrava e ananahi ra, ʻia tae mai rā te Tamaiti a te taʻata nei, tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei? Mau hoa here, teie mau tuatāpaparaʻa e tauturu ra, e faʻaʻite ra ia tātou, ʻo vai tā tātou e haʻapaʻo, ʻo vai tā tātou e auraro, e tā vai te parau tā tātou e haʻapiʻi mai. ʻĀreʻa rā, ia Rahapa, i roto i te ʻīrava 13, nā ʻō ra, e faʻaora ʻoutou i tāʻu metua tāne, tāʻu metua vahine, tāʻu mau tuaʻana, tāʻu mau taeaʻe, e tō rātou atoʻa ra, e faʻaora hoʻi ia mātou ʻia ʻore ʻia pohe. Te tuahine Adeline, nō tātou terā parau i teie mahana. Tē faʻaroʻo ra tātou, ʻua ʻite tātou, tē tuatāpapa nei tātou. E aha te ʻohipa i teie nei? Tā Rahapa, tē ani ra ʻōna i teie nā taʻata nei, ʻia faʻaora ʻoe. Tāʻu mau ʻutuāfare, tāʻu mau metua, metua tāne, metua vahine, mau taeaʻe, mau tuahine. Te poroʻi atoʻa ia, te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻatae nei. ʻEiaha mātou ʻia tāpeʻa noa i teie parau ora. Nā mātou anaʻe. E au ra ʻia pūharahia, ʻia faʻaʻitehia, nō te mea, tuahine Adeline, tē hoʻi mai nei Ietu, tē fāriʻi ʻoe, tē ʻore ʻoe fāriʻi, e hoʻi mai Ietu, e ʻite taui. Te Atua mana hope ʻo i niʻa i te raʻi, e i raro i te fenua nei. E ʻere ʻoia i te Atua nō te māʻohi, nō te taʻata Tahiti noa. E Atua ʻati tiʻa e teie paraneta, te mau nūnaʻa atoʻa, e te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae ra, nō te mau taʻata atoʻa. ʻUa faʻaroʻo paʻi ʻo Rahapa. Nō roto nei terā nūnaʻa e teie nei e Tanaana, e mea haere mai ʻo ʻĪteraʻera nō te haʻamou roa i terā nūnaʻa i Tanaana. ʻO Rahapa rā, roto i tōna ʻāʻau tātarahapa, roto i tōna ʻāʻau fāriʻi, e tē pure atoʻa ra ʻōna, nō tōna mau metua, nā metua, tōna mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou atoʻa, e au ia rave ʻia faʻaarahia te mau nūnaʻa i Pōrīnetia nei, e hoʻi mai Ietu. E tā vai te parau tā tātou e faʻaroʻo, tā te Atua mana hope tei hāmani i te raʻi, te fenua. I roto i te ʻīrava 14, nā ʻō ra, ʻua parau mai ra taua nā taʻata ra iāna. ʻO māua iho te hoʻo ia ʻoutou, ʻia ʻore rā ʻoutou ʻia fāʻī i tō māua nei tere. ʻOia, ʻeiaha paʻi e rave, ʻeiaha paʻi ʻia faʻaʻitehia, e tihia rā rāua, ʻia hunahia. E ʻia hōroʻahia mai e Iehova teie nei fenua nō mātou, e hāmani maitaʻi e te parau mau tā mātou iā ʻoe i reira. Nō reira, tē vai ra te pāhonoraʻa. Teie nei faʻahoʻiraʻa i niʻa i tāʻu e uiraʻa, nō niʻa i terā Teuteronome, te pene 7 paʻi i te ʻīrava 12, ā? Teuteronome, pene 7 ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra, ʻia faʻaroʻo hoʻi ʻoutou i teie nei mau ture, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi, e ʻia rave, e haʻapaʻo tō Atua ra ʻo Iehova i te faufaʻa e te aroha tāna i tapu atu i tō mau metua ra e iā ʻoe ai. Teie nei, i roto paʻi iā Rahapa, e teie nā taʻata, teie nā ʻite, taʻata, taʻata noa, te ani, te tāparu roa Rahapa, e tē tapu mai ra teie nā taʻata, tē fāriʻi ra, e terā ia tā māua parau, haʻapāpūraʻa iā ʻoe, ʻia tae mai mātou, e faʻaora mātou iā ʻoe. Roto i te Teuteronome, pene 7 i te ʻīrava 12, te Atua mana hope teie e fafau mai i tāna parau, e tāna ture, tāna mau arataʻiraʻa. Tiʻaturi ānei vau, tiʻaturi ānei ʻoe, e tiʻaturi ānei tātou i taua parau ra, e ʻaore rā e haʻapae i te hiti. Nā tātou e māʻiti, nā tātou e faʻaoti, e nā tātou e feruri i roto i te reira tuhaʻa. Mai iā Rahapa rā, ʻua rave ʻoia i tōna tiʻaturiraʻa, e faʻaʻāpī i tōna tiʻaturiraʻa. ʻEiaha faʻahou nei terā mau mea tahito, i orahia mai na, i roto rā i te Atua mana hope. E ʻite tātou te parau nō Rahapa muri mai, ʻua ō tōna roto i te paparaʻa tupuna nō Ietu Metia tō tātou Faʻaora. Te tahi manaʻo tuahine Adelaide, māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Haere ā tātou i mua, Iosua i te pene 2 ʻīrava 17 tae atu i te 21. ʻOrometua, e aha te tāpaʻo tā rāua i hōroʻa atu iā Rahapa ra? E aha te mau faʻatureraʻa? E ʻite atoʻa mai tātou i te reira i te Exodo, pene 12 ʻīrava 13, 22, 23. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te tāpaʻo o te toto i niʻa i te mau ʻūputa? E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te tāpaʻo o te tamariʻi ʻĪteraʻera e tā Rahapa? Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru, teie paʻi nau veʻa, ʻua parau rāua iā Rahapa, e tāʻamu ʻoe i te tahi taura ʻuteʻute i tō ʻoe nei māramarama, i nā reira māua i te pauraʻa mai, ā? Te piti, maoti rā, ʻia ʻāmui mai tō ʻoe mau fētiʻi atoʻa i roto i tō ʻoe nei ʻutuāfare i tāʻamuhia ai teie nei taura ʻuteʻute. E te toru, ʻeiaha roa atu hōʻē aʻe taʻata ʻia haere atu i rāpae au aʻe i taua fare ra. Tē ʻite ra tātou ē te parau faʻahou nei, maoti rā, ʻia nehenehe paʻi teie nei vahine a Rahapa, ʻia auraro maitaʻi i teie nei tāpaʻo. ʻO ʻōna, e tae noa atu i tōna ʻutuāfare. ʻIa ʻore rā rātou pāʻatoʻa, ʻia aha, ʻia ʻore rātou pāʻatoʻa ʻia rirohia i te pohe. Nō te mea, e haʻamau te Atua i teie ʻoire nō Ieriko. Nō te mea, ʻua faʻaara aʻena ʻōna i te mau ʻohipa tano ʻore i ravehia, e ʻua tae hoʻi te hora e haʻavā ai. Tē ʻite nei tātou ē, i ʻō nei teie tāpaʻo tā teie nau veʻa, tā teie nau veʻa i hōroʻa atu iā Rahapa, e tāpaʻo teie nō te pārururaʻa, ā? E i roto atoʻa terā faʻaauraʻa faufaʻa rahi roa, i roto iā Rahapa, e te Atua nō ʻĪteraʻera. ʻIa hoʻi mai tātou i niʻa iho i roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, tē faʻahitihia ra te parau ia nō te toto o te pāta. ʻUa faʻaue ʻo te Atua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia aha? ʻIa parai ʻoia te mau ʻūputa atoʻa o tō rātou mau tiʻahapa i te toto o te ʻarenio. I niʻa iho i te mau ʻūputa atoʻa o te ʻōpani, e tae noa atu i raro mai. Te reira atoʻa ia mau tāpaʻo, nō te faʻaara ia i te mau feiā atoʻa. ʻIa haere anaʻe mai te merahi o te pohe, e fārerei terā mau ʻutuāfare, mai te peu eʻita teie nei mau tāpaʻo o te toto o te ʻarenio e ʻitehia i te ʻūputa, e tomo atu ʻoia i roto, haʻapohe ia i te mau tamariʻi matahiapo o terā ʻutuāfare. Nō reira, hōʻē ia huru i roto ia te taura ʻuteʻute e te toto o te ʻarenio. Te parau ia, te toto, ʻua riro paʻi te toto ei faʻanahoraʻa, faʻaoraraʻa i mua i te parau nō te haʻavāraʻa a te Atua i ʻAifiti. E aha ia te tahi tāʻamuraʻa i roto ia nō ʻōna e piti, ʻōna e piti, ʻōna e piti faʻanahoraʻa ʻāʻamu e parau tātou. ʻA tahi roa, terā ia taura ʻuteʻute e te toto o te ʻarenio, faʻahaʻamanaʻo ra ia ia tātou te parau nō te toto. Te toto. E te parau atoʻahia ra, te parau nō te pārururaʻa, e ʻere ia te pārururaʻa nō roto mai te mau ʻohipa maitaʻi tā tātou i rave nei, mea nā roto rā i te faʻaroʻo o tā tātou e fāriʻi nei, e o tā tātou atoʻa e auraro nei i te mau faʻaueraʻa. Nō reira, nō Rahapa, teie nei taura ʻuteʻute nō Rahapa, ʻua riro ia te reira ei tāpaʻo, ei taipe nō te toto o Ietu ʻo tei faʻaora i te taʻata nei. Tē taiʻo atu nei au i roto i te puta Petero, Petero 1, pene 1, e te ʻīrava 18, e te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻaore ʻoutou i hoʻohia i te mea e ʻino noa ra, mai te ʻārio, e te ʻauro, i tā ʻoutou parau faufaʻa ʻore, i tuʻuhia mai e tō ʻoutou hui metua ra, i te toto taoʻa ra o te Metia ra, mai tō te ʻārenio ʻore, ʻino ʻore, e te maʻi ʻore. Tē taʻa ra ia tātou, te toto, te taura ʻuteʻute, e te toto o te ʻārenio, o taua ʻanimara ra, taipe teie nō te toto o Ietu Metia. Tē nehenehe ā, tē nehenehe anaʻe, ʻo ʻoia anaʻe, te toto o Ietu Metia, tei faʻaora i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tae noa atu i te mau feiā mai iā Rahapa, ʻutuāfare o Rahapa, e nō tātou atoʻa i teie mahana. E ora ia tātou ʻia aha, ʻia hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto. Nō reira, tē faʻahiti nei tātou te parau nō te faʻaroʻo. Tē faʻahiti nei tātou te parau nō te parautiʻa e te aroha. I roto paʻi i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Tē ʻite nei tātou ē, e noaʻa ia tātou te faʻaroʻo. I roto i tō tātou oraraʻa, nā roto rā i te aha? Nā roto ia i te auraroraʻa. Nā roto i te faʻaroʻoraʻa tāmau tātou i te parau a te Atua. Mai te peu tē parau ra te Atua ia tātou mai terā. Nehenehe ānei ia tātou e rave mā te tahi atu ʻēʻa, ʻaore rā e au hoʻi ia tātou ʻia nā reira hoʻi. Tē ʻite pāpū nei tātou i teie mahana tuahine Adeline, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou. Faʻaroʻo mai nei tā tātou mau faʻanahoraʻa. Te pārururaʻa parautiʻa i mua i te mahana o te haʻavāraʻa o te Atua, e ʻere nā roto i tō tātou pūai, e ʻere nā roto i tā tātou mau raveraʻa, e ʻere nā roto i tō tātou mau ʻaravihiraʻa, mea nā roto rā i te toto o Ietu, mea nā roto i te auraroraʻa i taua taʻata ra. Haʻamanaʻo tātou te taime a pāpetitohia ai Ietu. Ē? ʻAore rā, ʻia, ʻia. Haʻamanaʻo tātou te taime a ʻite ai ʻo Petero rāua ʻo Ioane ia Ietu Metia tae noa atu ia Mōte ʻo Eria, i niʻa iho i terā mouʻa. Tē faʻahitihia ra teie reo i roto i te parau a te Atua. ʻO tāʻu tamaiti here teie, ʻa faʻaroʻo atu iāna. Nō reira, nō tātou i teie mahana, mea maitaʻi nō tātou e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo ia Ietu Metia nā roto i tāna parau, i te faʻaroʻo i tō tātou mau ʻorometua, ʻaore rā tō tātou mau feiā faʻatere. Mea maitaʻi nā tātou, nō te mea, nā te Pīpīria paʻi e faʻahiti ra. E ʻaita tā tātou e raveraʻa, e rāveʻa, nō te faʻaora ia tātou i teie mahana. Maoti nā roto ia Ietu, nō reira, e au hoʻi ia tātou ʻia haere i roto ia Ietu, e au ia tātou ʻia fāriʻi tātou ia Ietu, ʻia ora tātou nā roto ia Ietu. Nō reira, nā teie mau parau e hōroʻa mai ia tātou i teie mahana, te itoito, ʻaore rā, te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe tātou e tuʻu i tō tātou oraraʻa i roto i te rima o te Atua. Nō te mea tātou te taʻata nei, e mau taʻata paruparu nei. Terā rā, ʻaita te Atua e faʻaherehere, ʻua haere roa mai te Atua nō te ani, e nō te tāparu atu ia tātou, hinaʻaro ʻoutou i te ora, ʻa tiʻaturi mai ʻoutou iāʻu. Nō reira, tē piʻi ra te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi, nā roto i teie nei ʻāʻamu, teie mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia rave ʻāmui tātou i te parau a te Atua, i te auraro i te parau a te Atua, e tae noa atu i te peʻe tāmauraʻa i te mau faʻaueraʻa i hōroʻahia mai. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē ʻitehia ra i roto i te ʻāʻamu o Rahapa te mana pūai o te faʻaroʻo, o te Faʻaora, faʻaʻitehia mai e te ʻohipa, ʻoia hoʻi, te faʻatāponiraʻa i te nau taʻata ʻĪteraʻera, e te tāʻamuraʻa i te taura ʻuteʻute i te haʻamāramarama. Taeaʻe Sam, e aha te faito tano tā te ʻāʻamu e haʻapiʻi mai nei ia tātou, i niʻa i te Faʻaora, i niʻa i te faʻaroʻo e te ʻohipa o tā Iakobo pene 2 ʻīrava 18 e faʻapāpū mai ra ia tātou? ʻOia, tuahine Adeline, Iakobo pene 2 ʻīrava 18. Āre, e tiʻa noa hoʻi te hōʻē taʻata ʻia parau mai iāna ē, e faʻaroʻo tō ʻoe, e ʻohipa hoʻi tāʻu. ʻA faʻaʻite mai na ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo, ʻaore e ʻohipa ra. ʻA faʻaʻite atu ai au iā ʻoe i tōʻu faʻaroʻo i tāʻu nei ʻohipa. Terā i roto paʻi ia te ʻīrava nei, e nehenehe ka tātou parau mai e faʻaroʻo tōʻu. E faʻaroʻo tōʻu. Mea nāhea rā paʻi te faʻaroʻo, tei niʻa i te faʻaʻohiparaʻa. Mea tē vai ra te parau, te pae parau ra, nā tāʻu ʻohipa e faʻaʻite mai, tē vai ra te faʻaroʻo. Teie nei, e aha paʻi, tē vai ra nei te faʻaroʻo, e te parau atoʻa ra Pauro ē, e ora tātou i te faʻaroʻo. Te faʻaroʻo noa ānei? E roto i te ʻīrava 19 paʻi ia, taua pene parau noa nei, nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te parau ē, hōʻē roa Atua. ʻUa tiʻa te reira, ʻua faʻaroʻo atoʻa hoʻi te mau temoni i te reira, e ʻua rurutaina. Te parau nō te faʻaroʻo, ʻua ʻite tō te ʻenemi, ʻua ʻite tō te temoni nei, te teni, ʻua ʻite ʻōna parau nō te Atua, mea, ʻia parauhia ra parau nō te Atua, e rurutaina ʻōna. Te reira ānei tō tātou faʻaroʻo? ʻIa rave mai tātou, tō te tuatāpaparaʻa tātou te parau nō Rahapa. ʻO Rahapa, i roto tōna faʻaroʻoraʻa i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera. Mai te haere mai nā roto i te miti ʻuteʻute, te haʻapāpāmarōhia, e aha atu, te mau ʻohipa atoʻa nō ʻĪteraʻera, ʻua ʻite ʻōna i te reira. E noaʻa ai tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe mai tāua atu i roto i te Roma i te pene 10 i te ʻīrava 17, Roma pene 10 ʻīrava 17. Nā te ʻite maori e noaʻa ai te faʻaroʻo, e nā te parau a te Atua i parauhia mai ra te ʻite. Teie nei, mea nāfea tō Rahapa ʻiteraʻa te mau ʻohipa? Nō te mea, mea nāfea paʻi tōna faʻaroʻo te roaʻaraʻa mai? Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna te mau ʻohipa i tupu. Tātou teie mahana nei, mea nāfea tātou tiʻaturiraʻa i te Atua? Nā tātou noa ānei haere i roto i te hōʻē vāhi, e roaʻa i te tumu ʻuru, e roaʻa i te tumu haʻari, tuatāpapa e ʻite mai i roto i te paʻa haʻari ē, tē vai ra te Atua? Nā roto i te parau nā te Atua, e faʻaʻitehia mai, e noaʻa ai te faʻaroʻo, e noaʻa ai tātou te ʻite. Teie nei, nō Rahapa atoʻa, terā ia te hiʻoraʻa, ʻaita e navaʻi noa te parau e faʻaroʻo tōʻu. Nō Rahapa, ʻua faʻaroʻo nō te mau parau, nō te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera. E ʻia fārerei i te mau taʻata, ʻua tiʻaturi ʻōna. ʻUa faʻaʻohipa ʻōna i tōna faʻaroʻo, te faʻaoraraʻa i teie nā taʻata. E ʻohipa paʻi tāna i rave, i faʻaora, e nehenehe ʻia ora. Nō te mea, ʻia pohe teie nā taʻata ra, nā vai ʻōna e faʻaora? ʻAita ʻo ʻĪteraʻera e ʻite faʻahou i tōna parau. ʻIa faʻaora rā ʻōna teie nā taʻata hiʻohiʻo, ʻia hoʻi rāua i roto i tō rāua nūnaʻa, e ʻia hoʻi mai nō te ʻaroraʻa ia Ieriko, e nehenehe e tiʻaturi iāna, e faʻaora, tē vai ra hōʻē nā tiʻa, e tē faʻaora mai iāna. E ʻeiaha iāna anaʻe, tōna mau metua, tōna mau taeaʻe, mau tuahine, te fētiʻi atoʻa e ʻāmui mai roto i tōna ʻutuāfare. Te faʻaroʻo ia, e te manaʻo roa, te reira ia te faʻaroʻo tano, te faʻaroʻo maitaʻi, ʻia faʻaʻohipa tātou. Nehenehe tō tātou faʻaroʻo nō te parau Pīpīria, mea ʻeiaha rā e haʻapaʻo. Terā, i roto i te Pīpīria, teie mahana, te parau rahi, e taupupū roa e paha nō tātou i teie mahana, te parau nō te tāpati. E piti teie faʻanahoraʻa e vai ra i roto i teie nei ao. Tei hea tā tātou e faʻaroʻo? Tā te parau nā te Atua e parau mai, terā ia tōna faʻanahoraʻa. Tā vai ia tā tātou e haʻapaʻo? E, tē ʻatutu nei, te tuahine Adeline, tē ʻatutu nei te parau nō te haʻamoriraʻa i te mahana mātāmua. E vai ra te reira faʻanahoraʻa, e tae mai ʻōna i roto i te mau taime i muri nei. Tuʻuhia mai mua i te nahoʻa taʻata, te ao taʻatoʻa nei, ʻa maʻiti ʻo vai tā ʻoe haʻapaʻo. Teie rā te uiraʻa mau, ʻo vai tā ʻoe faʻaroʻo, ʻo vai tā ʻoe auraro, e tā vai parau tā ʻoe e haʻapaʻo. Ia Rahapa tōna ʻiteraʻa i teie parau nei, ʻua ʻoiʻoi noa ʻōna te faʻaoti tōna tiʻaturiraʻa, roto i teie nā taʻata, te tiʻa na o ʻĪteraʻera, mā te tiʻaturi ē, te Atua tā rāua e haʻamori ra. E Atua i ʻō te raʻi, i niʻa i te raʻi, i raro atoʻa i te fenua nei. Nō reira, roto i te mau manaʻo ra, ʻua rave Rahapa i te mea tiʻa, ʻua rave ʻōna i te maʻitiraʻa, e ʻua faʻaʻohipa ʻōna te parau tāna i faʻaroʻo, tāna i tiʻaturi, e ʻua hōroʻa tōna ʻāʻau, roto i te tiʻaturiraʻa, roto i teie nā taʻata nō te faʻaoraraʻa iāna, e tōna ʻutuāfare taʻatoʻa. Te ʻohipa atoʻa e tā tātou e rave, ʻia faʻaorahia tātou nō Tanaana i te raʻi. E tiʻa ia tātou, tuahine Adeline, e faʻaʻite i te parau a te Atua i mua i te nahoʻa, e parau ā vau i teie mahana, e ʻere te parau nā te ʻĒtārētia mahana hitu. Nā te Pīpīria te, nō roto mai parau pāpaʻiraʻa moʻa, tā tātou e ora ʻia faʻaʻite. Nā te Atua tātou e tauturu mai, e haʻamaitaʻi mai, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. ʻUa riro te toto ei tāpaʻo ʻo tei faʻaora mai i te tamariʻi ʻĪteraʻera i te merahi o te pohe. Mai te Atua ʻo tei faʻaora i te tamariʻi ʻĪteraʻera, i te ʻāti pohe a ʻAifiti. ʻOia atoʻa te tamariʻi ʻĪteraʻera i te faʻaoraraʻa ia Rahapa e tōna fētiʻi i te ʻāti pohe o Ieriko. ʻOrometua, e aha te parau poro pūai e vai ra i roto i nā ʻāʻamu e piti? E ʻāʻamu tamariʻi ʻĪteraʻera i faʻaorahia e te ʻāʻamu o Rahapa. E aha te haʻapiʻiraʻa ʻevaneria e tiʻa ʻia tāpeʻa mai i roto i te reira? E, māuruuru maitaʻi, ā? Te tahi paʻi haʻapiʻiraʻa ʻevaneria, ā? ʻO tē haʻamau i te mau mea atoʻa. Tē haʻapiʻi nei te ʻevaneria a Ietu Metia ia tātou ē, te mau tūtiaraʻa ʻanimara, ā? E tae noa atu i teie mau tāpaʻo, ʻo te, e taipe teie nō te mau ʻohipa atoʻa i ravehia e Ietu, ā? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Hepera i te pene 10 e te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra ē teie nei, e ata anaʻe te ture nō te mau mea maitataʻi a muri atu, e ata anaʻe te reira, e ata ʻo tei aha, ʻo tei faʻahiʻoraʻa ia tātou ē, ʻua tupu i teie mau ʻohipa atoʻa i roto ia Ietu Metia. I te tatauro o Ietu Metia i te fāriʻiraʻa, e te haʻamouraʻa, pāpūraʻa ē, pauroa te mau ʻohipa atoʻa i ravehia i roto i te tetene, e taipe teie, e tae noa atu teie ia taura ʻuteʻute, ā, tā Rahapa i haʻatārere i niʻa iho i te māramarama. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te puta Hepera atoʻa, i te pene 10 e te ʻīrava 10, tē haʻapāpū nei te Pīpīria ē, nā taua hinaʻaro ra e moʻa i tātou nei, i te pūpūraʻa hōʻē i te tino o Ietu Metia ra. Nō reira, tuahine Adeline, ā? ʻAita faʻahou e faufaʻa nō tātou ʻia aha, ʻia tāmau ā tātou i te rave i te reira mau faʻanahoraʻa, nō te aha? Nō te mea te toto parau mau, ʻua oti te maniʻihia. Ā, nā roto iāna iho, ia Ietu Metia. E tāna ʻohipa i fāriʻi ia tātou i teie mahana, te tātarahapa e te ora mure ʻore. Tē ʻite nei tātou ē, te ʻevaneria, nā roto ia Ietu Metia, nō te mea, ʻo Ietu Metia tei aha, tei rave i te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, te tahi mau faʻaʻohiparaʻa i roto i tō tātou oraraʻa, mai ia ʻĪteraʻera, e ʻo Rahapa, ā? Tē ora nei tātou i roto i te tahi ao, e, tē haere tiʻa atu nei tātou i te haʻavāraʻa a te Atua, ā? E ora ānei tātou? ʻAore rā, eʻita tātou e ora. E auraro ānei tātou? ʻAore rā, ʻaita. Terā rā, tē faʻaara ātea nei te Atua ia tātou i teie mahana. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 7, e te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra vau iāna, ʻua ʻite ʻoe, e taʻu raʻatira, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te feiā i haere mai, mai roto mai i te ʻati rahi ra, e ʻua horoi i tō rātou ʻahu, e ʻua teatea i te aha? Tē parau nei te Pīpīria, i te toto o te ʻĀrenio ra. Nō reira, terā anaʻe tō tātou te rāveʻa pāpū roa ra, mea nā roto ia i te toto o te ʻĀrenio. ʻIa paraihia tātou i te toto o te ʻĀrenio. ʻIa noho tātou i roto ia Ietu Metia. ʻIa auraro tātou iāna. Ā? Mai tā Anselme faʻahiti iho nei. Eʻita te ʻĒtārētia mahana hitu e faʻaora i te taʻata. Nā Ietu Metia anaʻe e nehenehe e faʻaora i te taʻata. Nō reira, nō tātou te taʻata nei teie mahana, hōʻē anaʻe rāveʻa, Ietu Metia. Ā? Terā anaʻe te tāpaʻo faʻahiahia roa, ā? I hōroʻahia mai nō tātou i teie mahana. ʻAita atu ai ʻōtoheraʻa. ʻAita atu ai rāveʻa faʻahou e nehenehe tātou e rave. E ʻere nā roto i tō tātou pūai, e ʻere nā roto i tō tātou ʻaravihiraʻa, e ʻere nā roto i tō tātou ʻite, nō te mea e ʻere nā roto i tā tātou mau raveraʻa e noaʻa ai ia tātou i te ora mure ʻore. Nō tātou rā i teie mahana, auraro noa ai tātou i te Atua i teie mahana, nā roto i te faʻaroʻoraʻa i tāna mau faʻaueraʻa, e ʻere ʻia ora anaʻe tātou, e ʻere nō te faʻaora ia tātou, nō te mea rā, ʻua ora anaʻe tātou, i auraro ai tātou i te mau faʻaroʻoraʻa. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē, ʻia tiʻa tātou i roto i te raveraʻa a te Atua. ʻEiaha tātou e rave nā te hiti, e haere pāpū tātou i roto i te faʻanahoraʻa maitaʻi, i roto i te auraroraʻa i te parau a te Atua. E ora ai tātou i te taime e hoʻi mai ai, nō te aha? E ʻite te Atua ē, ʻoia nei. ʻOia nei, teie tāʻu mau tamariʻi, tei aha? tei pōhapa ra, tei pōhapa, tei ʻāmui tō rātou mau ʻutuāfare, tei auraro i te mau parau atoʻa, ʻia ora te taʻata, ʻia ora te taʻatoʻaraʻa o te mau feiā atoʻa. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo tāʻu e hinaʻaro e tātara atu, mai roto mai ia nā ʻāʻamu e piti nō tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua haere mau ā tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te mana o te Vārua ia ʻoutou, i te tuatāpapa hohonu faʻahou atu i tāna ra parau i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻoia hoʻi te Pīpīria, e tā mātou poroʻiraʻa atu ia ʻoutou, ʻia maitaʻi ʻoutou i te toeʻa o teie nei mahana, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi, mai tā e parau noa ra, ʻua tiʻahia e te Atua, nō te mea hinaʻaro te Atua ʻia ʻite tōna nūnaʻa i tōna ra iʻoa, e ʻia faʻahanahana ʻoia iāna. E nō reira, pārahi anaʻe, fārerei faʻahou tātou ananahi, e nā tō tātou ʻorometua, tō tātou taeaʻe Sam, e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru. ʻOia nei. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou iā ʻoe, ʻo ʻoe te ora faito ʻore, ʻua nehenehe ʻoe ʻia paraparau mai iā mātou, mai roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru atoʻa te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻo tē haʻapiʻi mai iā mātou ʻo tē arataʻi i roto i te tuatāpaparaʻa. Māuruuru nō te mau hiʻoraʻa i tahito ra, nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e te parau nō Rahapa, e tēnā hiʻohiʻo e piti. Tē ʻite ra mātou i te huru o Rahapa, i te fāriʻiraʻa i tēnā taʻata nei, mā te ʻite e mau tamariʻi tēnā te Atua. Nō reira, te mau parau atoʻa, ʻua tae mai nō mātou atoʻa i te uʻi nei, teie tau tā mātou e ora nei, tauturu mai ʻoe iā mātou tātaʻitahi, ʻia ʻite i te pāpaʻiraʻa moʻa, nō ʻō mai ia iā ʻoe ra. Nō reira, haʻapiʻi mai ā ʻoe iā mātou i tā ʻoe ra parau mau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, e tauturu iā mātou te ʻimiraʻa i tā ʻoe ra parau mau, e te fāriʻiraʻa i roto i tō mātou ʻāʻau, e te faʻaʻohipa atoʻa ra te reira, i roto i tō mātou mau haereʻa. I te aroha mai rā tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, e pure atu iā mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.